Premie reaksion, se ki, kouma ou finn trouve, apre le Covid, malgre tou le difikilte ki finn ena, le bidze finn anons enn krwasans de 8,7%. Zot kapav imazine kouma bann dernie bidze inn fer nou ariv kot nou ete zordi. Alor, ki sa bidze la finn fer? Li finn met enn lakse extraordiner lor le devlopman imin. Nou pe trouve ki tou kategori, pran so zanfan, pran so, ou kone, zenn, pran so personn aze, zot tou, sa bidze la inn fer lapar bel, e mwa mo panse ke le minis de Finans inn bien travay so bidze, e zordi nou pe trouv le frwi, le rezilta de bann bidze ki finn vini. Le gouvernman bien kontan avek enn bidze parey, e sirtou a lasante, premie mezir ki finn anonse, se ki bann zanfan ki nou kone, bann zanfan ki ena kanser, ki al opere aletranze, alor la pa pou ena okenn barem pou zot. Kan li konsern bann maladi grav, bann maladi kouma kanser, vedir bann zanfan ki soufer maladi kanser, kan al opere, zot pou gagn tou le kou, se le gouvernman ki pran sa fardo ki pou finans tou le kou. Deziem mezir ki finn anonse, ki mo trouv extraordiner ankor enn fwa, se ki bann zanfan ki soufer diabet tip 1, sa bann zanfan, zot bizin kontigne fer bann pikir insilinn, e la pou donn zot lakse a bann nouvo zekipman kot zot kapav mie kontrol zot diabet, e sa permet zot amenn enn meyer kalite de lavi ziska ki zot vinn gran. Lasante osi finn gagn plis de rekritman, finn osi gagn plis de zinfrastriktir, e nou kone konbien bann proze ki pe ale, proze d'infrastriktir, e le bidze finn fer le tou, le finansman ki bizin pou konplet nou bann proze. Ale, mwa, mo krwar la, ena tout enn analiz pou fer, e sirtou kan nou kone ki bidze, kan mo gete an zeneral, le kou de lavi inn ogmante, se toutafe enn bidze rezonab ki finn donn plizier, kone, pran so pri de lesans pou vinn bann sibvansion ki finn mete. Mo krwar se enn tre, tre bon bidze. E ti ena boukou reprezantasion dan sa sans la, mo bizin dir, ki de lapar de bann travayer e osi bann sindikalis. E ena boukou, boukou, boukou de mezir, nou pou bizin dekortik le bidze pou get enn kout ki bann mezir inn aporte spesifikman a tou bann sekter. E mo trouve ki bann pansione inn bien gate e osi inn fer boukou dan le domenn de lasante. Setadir, li ti malere dan le pase, ler dimoun al opere deor, ti pe gagn zis 1 milion roupi. Azordi, le kou, li pena limit. Bann dimoun ki ti perdi zot lame, zot lipie, pa ti pe gagn pansion. Alor, zordi, zot pou gagn pansion. Alor, li enn bidze pou tou dimoun e mo anpleman satisfe di bidze. Kèlke mansion. Travay etranze, se trouve ki ena fasilite zisteman travay, permet bann dimoun vinn travay a Moris. Definitivman, se ti enn bann reprezantasion ki ti finn fer par lindistri. E touletan, zot ti pe dir ki mank de mindev. Zordi, resio pe anleve dan le sekter de la manifaktirie, konstriksion, agrikol e bakery. Pou ena okenn resio pou sa bann sekter la. Bann operater dan sa bann sekter la, zot pou lib pou amenn de la mindev etranzer. La, nou pou bizin fer enn parantez. Pa koz nou pe ouver sa bann sekter la a travay etranze ki Morisien bizin per. Bann la finn fer tou pou rekrit de la mindev morisienn dan sa bann sekter la. Koz pa pe gagne, nou pe bizin ouver. Kèlke mo sir lesans? Pardon? Li aplik a tou bann travayer. Pou okip egalman le kote komers, nou trouve ki le pri de lesans konn enn bes. Lalkol, Bon, pou bizin met kas dan PSA, mo pe al sign enn regulation la, e Minister Finans pou kontribie dan sa fon la, setadir STC pou met kas dan PSA, pou nou kapav trouv mwayin ki bizin pou lesans so ti defisiter, bien sir. La, pou ranfloue lekes, pou kapav akomod sa mezir la. Setadir, apartir minwi, lesans pou bese, pou vande a 69 roupi.